Dèyaq gvray mòngkà kèní dvshatshìlv́m nø jejú gønpaq shvlá nø kapà íe wa dang dvdvmlv́m weí, jejú gønpaq wa lòng nø màwv̄nshaq, dvpǿ màdoqshaq, vsvng tiq gǿí vsvng tiq gǿ svng shóngnøt kèní zíò we shvrúng gønpaq svng wa we íe. Vrá gønpaq wa we nø ang rvtø̀ rà we lvng taq vwv́na we, zi we, lún rà we tiqpv̀n shvla nø vchvk we, zǿmdv̀ng we gø í rà we íe. Vsvng tiq gǿ bv̀nlì tiqpv̀n taq tiqzàngzàng tiqlònglòng taq vtv́ngshaq rà vtv́ng zǿmdv̀ng rvtø̀ taq welvng wervtø̀ wedvgaq mí vdè zǿm èdv̀ng we dvrè gønpaq èziqvt dvgvp nø vtv́ngshaq dvbú mvdv́ngshì høq dvbùlv́m nøtshø̀mlv́m lúnshì we íe. Wedø vdè rà we gønpaq dvrè èziqvt gǿ svng gø vtv́ngshaq oqàé. Yarvtø̀ taq ngà zǿmdv̀ng we dvrè gønpaq yalòng rvt oqà wá mvdv́ng shø̀nge wa nø oqà wa vtoshì we dvbù we mv̀rshà mí vtoshì shá rà we íe. Pàwálv́m vdè gø mèshø̀n mètetshì dvgvp chv̀n vnv́n rà we gønpaq vtoshì èlú nò rvt dvbú mvdv́ngshì we jejú gønpaq í we íe. Yadø tiqkvtkvt wv̄nshì mèlú nò, lá mèlú nò we dvrèrì tiqpv̀npv̀n èlún bǿò ke nøtshø̀m nø dvbùlv́m rvtø̀ angni vl we íe. Welòng padø rvgaq pv̄ngtø̀m vsvng vcv́ngzà wàngcèrì rá vtv̄ng ràì we nø shǿn gø mvtǿmshì we v̄le. Shagóng dang v́l lún cúnshì lúnlv́m rvt v́mlv́m gwálv́m nvng v́l rà chø̀m nø vsvng tiq gǿ vsvng tiq rvp taq gvzá rà we íe. Wemvdv̀mø góngsha shiqshàn nø pà mvrá cúnshì lúnlv́m v́mlv́m aqlv́m nvng v̀llv́m dvyø̀ dvrè kvtnv́mlv́m paqzí lega karu shalv́m dvdvm dvdøq we paqzí, pø̀ pvga yv̀mga paqzí, roqrim we nìnà rimkelv́m paqzí, móngdàn shvla dø vháng vlún dø øplv́m paqzí, dvrá vl dø ubvdìí móngdàn vsvng kaq gar lúnlv́m nøt vháng vlún dø wá lún we paqzírì gvzá ràì we íe. Vrá móngdàn vháng vlún nø vsvng vl we zìdvng nvng bv̀nlì shvlá vdálv́m ni vrv̀m shvla we bv̀nlì vsvng dvpvt vjú vl we bv̀nlì rì yadø v́l rà we vdá rà we íshàe. Vrá vsvng nø døngman dø dìng dø noqngø̀m we ang jǿngni dvdvm dvdøq we wa mvtaq góngsha dvtv̀ng nvng pvlàcè dvtv̀ng wa we vl dø tiqdvchá vsvng cv́ngzàcè tvrà nø kadø bø̀n bung we taq cúnshì we shì we kadø vmvng we màmvng we yarì dvpvt rá vtv̄ng ràì we vsvng íshàe. Yadø mvme dang mvme pv̀n dvda mò dèda mò dvgvm vsvng dvpvt rá vtv̄ng we kapà íe wa lòng nø cv́ngzà wàngcè mv́n dvmø̀ Yehowa Gvrayí chaqdvp sháò we íe. Gvray Yehowa nø búngá mì kàru 3 tut 14 ciq taq ngà ǿngàe wa we ngà nø í dv̀ng wa pè ǿngàe. Ang wa dvciq lvpat vl nø vlíng vpo vmv́ngá mì wa nø shø̀nlv́m màvl we ang wà vl pè Yehowa dvmø̀ Gvray wa pè ǿngàe wae. Hibru 13 tut 8 ciq taq gø cáni dèni nvpni gø màbe màyv̀ng nv̀nnv̀n cúnshì pè ǿngàe wae. Búngá mì 6 tut 3 ciq taq gø kapà wá dá ngò pè Gvray gø ǿngàe wae. Yohan 8 tut 53 ciq taq Yesu Kristuí Israeli vsvng rì kaq svng angmaqò angkup angkàng í we Abraham shini màvl dvgvp kèní ni ngà nø àv́lshaq pè ǿngàe vl yà ngà. Dvtan 1 tut 4 ciq taq gø Asia móng taq vl we shvngø̀mré shvngøt lòng svng shø̀n we nø Yesu Kristu Gvray nø v́l gø àv́lshaq í nø v́l gø v́ldv̀ng wa nø dvgáni dìlv́m gø vdv́nshìshaq pè ang taqkèní gø ang koqkv́m rúngtv̀ng mv́rdv̀ngø vl we pvlàcè shvngøt lòng taqkèní gø vrá Yesu Kristu taqkèní gø jejú nvng mòngzø̀l lòng nø namaqí leq lúnnøng wà yà ngì. Dèni dvdvmlv́m vchvk we nø mònggàng vsvng rìí mvsháì, mvcí ngì, mvyà ngì, màdvda mì we jejú gønpaq vtv́ng vcv́ngzà wàngcè vsvng shvngbe rà vtv̄ng nø vsvng shvngbeí lúnlv́m lutshìlv́m nvng gø̀nshaq cúnshìlv́m lòng í we shá bǿshà. Yalòng nø rà we jejú gønpaq í nø shé gv̀msù ngí wv̄n mvlúnshì wv̄n màshvla we dvciq lvpat cúnshìlv́m gø̀nshaq chutchv́ng tvrà í we íe. Yalòng dvpvt svng mv́n dvmø̀ Yehowa Gvrayí yv́nga dvdvma nø dvpǿ màdoqshaq dvpǿ doq gø màshvla we jejú vtv̄ng gønpaq shvlá vtv̄ng svngpv̀n dvcì shvngbe cv̀mré shaqré lvngàré svmaré gǿ vrv̀m dvpvt ra vtv̄ng we nø gø̀nshaq chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu nø nøngmaq dvpvt jejú gønpaq shvlá vtv̄ng pè nø kàngpè Yesu Kristu í we svng shanshér mòngkà bok shvngbeí shvngøtshaq dvtúshaq í we íe. Rø mvtǿmshì, shǿn gø mvtǿmshì, oqà wá gø mvtǿmshì, shvgùn shvtà mvtǿmshì we Gvrayò jejú gønpaq shóngnøt gønpaq nø Yesu Kristu Mesia wa we Emanuel Gvray í we svng laq mànáì. Yohan 3 tut 13 ciq kèní 21 yv́ng høqshaq gø nøngmaq vdè chø̀m rvgaq taq shvlá wa rø̄shìlv́m weí wa nø nònggùn vzíkéì we yayv́ng na ròe.